Nyob zoo na, hnub no ntuj los nag ces peb tsis ua hauj lwm li os. Peb yuav los ua su noj. No taub kua txawv mas no yau sib xav. 可以了沒有啊？ Tseem ntseem no twb muab kua plab tas lawm tab sis mas tseem nti kawg li na. Tus tim no yog tus tus phauj na. Kua xwb xav kua tshem kua zoo yog sib laub xwb thaam. Hello, hello. 你要这不关那个皮出来呀？ 那上面，上面，你看这层是黑的。 我知道啊。 你等一下。 你这里，那个黑这里就可以了。 Cov no yog Suav xwb na. Hnub no los nag kawg na, ua tsis tsheej hauj lwm li, los ua su noj xwb. 里面那层嘛。哦，这样啊。其实我看手机里面是说，是里面那层的，我哪知道？ 这个也要洗的。 你看一下，这个都没有拿干净。 我拿不出来呀，就是大的。 Cov ntses no hu cas? Phauj Paj. Twb muab kua plab tas. Twb muab kua plab tas kas, nws haj tseem muaj zoo kawg na. No ces peb mus hauj lwm ces ntuj los nag ces tsis paub los tsev xwb na. 不要吧，不要动，乖一点。不要吧，不要动，乖一点，乖一点，乖一点。 Tam sim no peb ua tshais noj xwb tsis yog ua su noj li. Tus no hais tias ntses phooj txwv no na. Hi. Hi. Good morning. Loj ntxov kawg li os phooj ywg, cov phooj ywg. Hello. Es nim laub cov no dab tsi, laub kom tuag. Nyob zoo na, lawv laub hwj no ntshe laub kom ntses tuag na. Phauj Paj, cov no yog dab tsi a? Lawv laub cov no yog dab tsi a? Tuag na. Tuag lawm na. Nws yog los pas lub tsheb uas thauj peb mus ua hauj lwm na. Kuv xav tias tuag. Ha? Tseem tsis tau tuag thiab na. Ces yuav ntses no tseem tsis tau tuag os. Tsis tuag li. Es tsis tuag no cia li ua noj xwb os. Es yog tias nws tuag lawm ces yus kib noj tsis qab lawm thiab. Yog li kav tsij, kav tsij. Ua tsis tau noj dua li os. Tsis tau noj dua. Nyob zoo hluas nraug. Tus no yog hluas nraug na. Hluas nraug xwb, tsis tau muaj poj niam thiab tsis tau muaj hluas nkauj li. Tsis nyiam no txiv tsawv. No txiv tsawv, no txiv tsawv lawm. Tab sis kuv ib txwm no tsis tshua xis txiv tsawv. No yog kuv tus phauj, kuv tus phauj xis txiv tsawv thiab. Tab tom noj no, tab tom noj txiv tsawv na. No yog peb tus niam los pab na, tab tom ua mov na. Nws ua mov ho peb ua ntses na. Tab tom cub mov na. Ua siab lawm na. Noj mov na.